Şimdi qanunlar azırlana. Bu qanunların maqsadı Qırım azat etilse ve bu adaptatsiya kene de Qırım geri qaytacaq da azat etilgen soñ. Ve bu bir, bir bilgili bir zaman kerek olacaq. Oradaki bütün olğan olayları ya da bütün olğan oradaki bu yıqılğanlarını hepisini tiklemek. Ve tek binalar yıqılmay da, huquq yıqıldı orada, çeşit türlü binlernen başqa olaylar oldı. Mana, birinciden, bu kişiler ne yapacaqlar? Qalacaqlarmı orada, qalmaycaqlar? Orada binlernen alış-veriş yapıldı, evler satıldı, bir şeyler yapıldı. Olar ne olacaq? Ya da orada insanlar mecburiy oldılar orada bu işğalcilernen işbirlik yapmağa. Misal içün, ocalar ya da bilmeyim, söylemeyim, işte, çoq meseleler bar. Ve bu meseleleri şimdi qanunğa gidirmek içün ekspertler çalışalar. Bazı ekspertler deyler ki, Rusiye Qırımnı azat etmesine çoq qarşı olmasın da, ve bu sebepten oraya köçip gelen insanları haqları olsun orada qalmağa. Öyle ekspertler varlar. Biz dedik ki, bir vaqıt bu olmaz. Çünki bizim milletimiz içün bu böyle bir başına bomba tüşürmek kibi. Çünki öyle de biz orada azınlıq edik, 13-14% edik. Şimdi olar orada qalsa, biz orada 10%-dan azca olacaq. Ve şimdi bu Reznikov işte bu ekspertlerin bu huquqlarğa, leyhalarğa, proyektlerge gidirgen fikirlerini seslendirdi. Ama neden seslendirdi? Kendisi de bu fikirlerin taraftarı. O sebepten. Onıñ içün biz qarşı çıqtıq. Çünki eger taraftarı olmasa edi, onı seslendirmez edi. Mana, misal içün, men bu fikirleri bilem. Bu ekspertler böyle yazğanlarını, hepsi degil. Ama men deyim ki, biz qırımtatar milleti olaraq, Meclisimiz olaraq biz iç bir vaqıt buña razı olmaq ve birisine bu fursatnı vermek. Ve sağ olsunlar, Ukraina toplumı da, ukrainler de bu fikirdeler. Qırımğa her bir şimdi 2014-nci sene fevral ayından soñra kelip yerleşken yabancılar Qırımdan gidecekler. Bir denesi orada qalmaycaq. Refat ağa, nasıl bu insanlarnı andan kittirmek mümkün? Siz Meclis reisi olaraq nasıl köresiñiz? Adamlar özleri, demek, cebinalarını alıp kiteceklermi? Nasıl ola bile bu? Şimdi Ukraina parlamentosunda qanunlarğa qabul etildikleri vaqıt bu normaları birinciden tek temizlemek degil de, aynı ters normaları gidirmek. Çünki şimdi bu Reznikovge men ne içün o qadar böyle açuvlandım ve yazğanlarım biraz keskin edi? Çünki şimdi böyle ükümet, ükümette çalışqan bir baqan, ministr olaraq, elbette, oların haqları var onda qalmağa demek, dersin ki, Rusiyedeki yaşayan bütün rusları Qırımğa davet etmek kibi maña körüne. Keliñiz, yerleşiñiz. Yarın bir kün Ukrainaya qaytqan soñ Qırım, biz sizge bir şey demek. Keliñiz de yerleşiñiz. O sebepten, elbette, böyle normalar iç qanunlara gidirilmesin ve aynı ters qanunlar. Ukraina devlet olaraq şimdi söyleyişi kerek ki ve yazılı olaraq qanunlara gidirişi kerek. Her bir köçüp yerleşken Qırımdaki yabancı Qırım azat olğan soñra bir ay içinde oradan mecburiy kendisi çıqacaq. Eger çıqmasa, qanunlarımız bar. Mana bugün, misal içün, Kiyevde eger haqsız Kiyevge bir yabancı kelip yerleşse, eger onı o tutulsa, eger o tutulsa ve haqsız Ukrainaya girmiş olsa, onı yarın 2 kün içinde onı buradan, Qırımdan çıqaralar. Neçün o Qırım, Qırımdan deyim, Ukrainadan? Neçün Qırımdan çıqarılmaycaq, çıqarılacaqlar?